d-yaweḍ deg yiḍ s axxam, amek ad tifruḍ ṛṛay-is. Nnehni-ya di tkuzint ala ttergigin leḥwal. Lili ur teqbil meskint, yeḍra-yas-id lmuḥal. Tsawel i gma-s Yanis, hni-yas yeg tifukal. Wa s-igerrez tiḥila, ad s-yenfu ɣef zik lḥal. Yekker ccwal deg uxxam-is gar yemma-s d tmeṭṭut-is. Ma d-yaweḍ deg yiḍ s axxam, amek ad tifruḍ ṛṛay-is? Ma d-yaweḍ deg yiḍ s axxam, amek ara yexdem i leɛmer-is? Ya Rebbi, ya acu xedmeɣ i leɛmer, wa acu xedmeɣ i leɛmer? Ha? Lḥaǧa i kerheɣ di ddunit-iw, ça sonne, ça répond. Anda tedda, anida tedda? Ayɣer tugi ad trépondre? Amek, terra-yak? Anda ara, ça répond pas. Tapapast waki, d nnekra-agi tuɣeḍ akka a win. Ih. Lukan uɣeɣ awal-im, wallah ma akka. Ha? Ay qerru qerru-ik, leɛmer teḥsibeḍ awal-iw. Kemmel-iyi, kemmel, rnu-yi. Ah, kemmleɣ a wagi ixelqen, a wagi iɛellqen. Tewwiḍ-iyi-d zerriɛa-yinna n lbeq s axxam. Ad xedmeɣ ṛṛay-is keččini di Paris. Wagi d ṛṛay n yemma-s. Ṛṛay n yemma-s. Ṛṛay n yemma-s. Meḥsub tqaḥ-itt-id lmeɛna tɣeddeḍ, neɣ? Wala hala azekka bɣa texdem. Yehwa-yak kan. Amek ay texdem? Tekreh wacu ay texdem? Anta ẓriɣ nekkini, texdem ṛṛay uqerruy-is. D argaz-is nekkini. Ḥemmel-iyi, quand même. Mais répondre-agi i yerḥan nekkini, tuga répondre. D wagi. Seg tura d-kkreɣ seg uxxam n yemma-s, ha? Ad nezweǧ. Ad nezweǧ. Bien sûr, ad nezweǧ. Tout de suite. Seg tura d-kkreɣ seg uxxam n yemma-s, ha? Sṭebṭbeɣ-as. Teffeɣ-iyi-d yemma-s am lweḥc. Ẓer acekkuḥ-is. Yuli deg yigenni, tiniḍ, zemreɣ ad tkemmel la suite n Dracula tagi. Ad telɛeb tameṭṭut n Dracula. Yerna s uqemmuc ay d-txeddem akka. Twala. Nas ma tella d-teqqar ulac-itt. Na, suffeɣ-itt-id, ẓer belli attan deg uxxam. Yir ṣṣifa. Na, tɛedda akkin. Ẓer belli attan deg uxxam. Netta txaṭ, ad teqqar ulac-itt. Awi, ha? Tura amek ara xedmeɣ ṛṛay? Truḥeḍ ad tt-id-tnadiḍ, truḥeḍ ar ibulisen, neɣ amek i k-iga ṛṛay-agi? Bulis? Amek ihi? Ah, terwceḍ. Ad rnuɣ lexlaṣ da. Tugaḍ ad taɣeḍ awal-iw, ičča-yi ucawaḍ-ik. Nniɣ-ak ad nḥun ar tmurt. Ad k-d-muqleɣ yelli-s n Ɛmer Waɛli d tabaḥant am tsedda. Ha? Kulci txeddem-it, kulci tgerriz-it. Tqubel tifunasin-nsen, tqubel tibḥirin-nsen, tqubel atmaten-is, axxam-nsen, d lecɣal, kulci tgerriz-it. Yerna d tapupit. Ǧerdan yeshel berru. Ha? Ar waqila ad tebru. Ay, yewɛer, ay, ma, yewɛer surtout dagi. Dagi di Fransa yewɛer ad tebruḍ, yewɛer. Ayɣer yewɛer fell-ak? Yewɛer kan, ya, ɛedda akkin. Ini-as briɣ-am, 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 d nejmaɛ ɣer tmurt. Yewɛer fell-ak? Ǧerḍ di tmurt i telliḍ, ah. Amek ihi? Dagi ur tessin ara briɣ-am, briɣ-am, briɣ-am. Dagi ad tebruḍ txellṣeḍ. D tafart tisebbiwin. Ad tugaḍ ay tetteffɣeḍ, ad tafeḍ tisebbiwin. Kker a mmi, kker. Ay. Kker, kker. Acu? Kker, d lawan ad tekkreḍ, yuli-nni. Qṣeḍ-iyi. Amek i k-sduqseɣ? Ǧǧeɣ d acu i yeḍran. Amek i d-tessakiḍ? S leɛqel-ik i d-tessakiḍ. Qrib i d-teqleɛḍ aqerruy-iw. Ah, wah a mmi. Ad talu tacemmaɛt ad lḥu s ṭul n yiḍ teǧǧiḍ-tt akken. Uf, axxar akk, akk, amek i ṭṭseɣ akk. Amek ihi, amek i tga ṭṭbiɛa-agi? Mazal-ik ad tettnuddumeḍ s ibeddi? Ah, tettnuddumeḍ, tesɛa, tettnuddumeḍ, tettnuddumeḍ. Aki-d kan, aki-d kan, aki-d, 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 aki-d. Siwel tura i tmeṭṭut-nni wala anda akka tella. Ya. Amar ad ak-d-terr ad tt-id-yehdu Rebbi. Ilaq ad d-tizwar mačči nekkini. Wali kan, wali kan. Acu wali kan, wali kan. Ad ternuḍ awal. Ad tebduḍ lqahwa neɣ? Aha kan tura lqahwa tella. Rǧu kan tura ma terra-yak-d ayen iḍrisen. Yettṣuni. Ruḥ, awi-d ukan, ad tt-id-yehdu Rebbi. Allô. Allô, allô, allô. Anda? Amek akka ur d-ssawaleɣ ara? Amek ur d-ssawaleɣ ara? Toute la nuit ur d-ssawaleɣ, ur d-ttrépondiḍ ara. Ha? Nniɣ-ak ur d-ttuɣal ara nekk s axxam-nni, ḥal ma tessufɣeḍ-iyi yemma-k. Ma ɛyiɣ deg-s, ha? Amek? Madam mazal-itt yemma deg uxxam ur tettruḥuḍ ara. Yemma teqqim dagi. Yemma teqqim dagi. Ur tettruḥu ara. Ah bon? Axir a Dda Sekkur. Aya. Aya. Acu? Sliɣ-d a tasekkurt. Tasekkurt? Yiwen yenna-yas a tasekkurt. Ay lxir-ik. Ay lxir-ik, ay rrbeḥ-ik. Ha? Mazal ad tesleḍ imeslayen am wigi? D anwa-t? Axir. Ça va, kif wala? Labas, labas. Mi tɛeṭṭleḍ? Ha, bezgen iḍarren-iw. Nniɣ-ak, ruḥ ad tjemɛeḍ tameṭṭut-ik s axxam, ruḥ ad tnadiḍ fell-is. Nekk ruḥ ad k-d-awiɣ afenǧal n lqahwa ad d-takiḍ. Ah, ala akka ur d-ukiɣ ara, ɛni? Ḥazeɣ tḥerceḍ. Eh, tawgi qɛed-iten bien. Kina ḥak d-awiɣ sujet seg waḍan-ik ad d-uɣaleɣ. Ah, ṣaḥit. Ḥader ad tḥerkeḍ. Ah, xaṭi, qlib dagi. A tasekkurt mazal-as. Awen, kiki tessa, ẓer amek ara tefruɣ yid-s. Amek tt-id-yeɛna? Ɛawed-as kan. Aya, annonce. Ɛawed kan tt-id-yeɛna, amek i ttɣenni Henya. Annonce. Yelha cwiṭ uqeṣṣer, mais yelha cwiṭ. Annonce, annonce. Sport lqahwa. Sport. Ça va, Khaled? Ça va, ouais, tranquille, alhamdulillah, ouais, pas de problème. Moi, je suis né en France, hein. Bien sûr. Tasili, yessken-awen-d axxam n mmi.